M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, ife ana anu tifuna tikuthokoza chifukwa cha mphatso yanu imene mwatipatsa tsiku la lero lolemba pa 31 March 2025. Tikupemphani mukhale nafe, mutidalitse, mutiyang'anire komanso kutiteteza pa zonse zimene tifuna tizichite tsiku la lero. Mwapaderanso tifuna tikuthokoza chifukwa mwatipatsa mpata woti timve mawu anu mu nyengo ino ya Lent, pomwe tafika mu sabata yachinayi nyengo inoyo ya Lent. Mupitirize kutiyang'anira komanso kutithandiza kuti tizame m'mapemphero, tizame pa moyo wathu akusala kapena kupunguza, komanso pa ntchito zachifundo zosiyanasiyana, kuti tithe kulandira zaulere zanu nyengo ino ya Kwadragesima, nyengo ino ya Lent. Mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Tate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen. Mawu oyamba akuchokera m'buku la mneneri Yesaya mutu 65 ndime ya 17 mpaka 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi a Frank Adam Kumukumu, DCP, kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu amtenga wabwino akuchokera mu tenga wabwino wa Yohane Woyera mutu 4 ndime ya 43 mpaka 54. Amene akutiwerengera mawu amtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Stephen Alfred Likhutcha, ACP, kuchokera ku St. Ignatius Parish, Malawi Police Headquarters, Area 30, mu Archdiocese ya Lilongwe. Kulira kwanu sikudzamvekanso. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la mprofeti Yesaya. Chauta akunena kuti, ndikulenga thambo la mmwamba latsopano ndi dziko lapansi latsopano. Zakale sadzazikumbukiranso, zidzayiwalika kotheratu. Koma inu mukhale osangalala ndi okondwa mpaka muyaya, chifukwa cha zimene ndidzalenga. Ndidzalengadi Yerusalemu watsopano wodzaza ndi chimwemwe, ndipo anthu ake adzakhala okondwa. Mwini wakene ndidzakhala okondwa kwambiri chifukwa cha Yerusalemu, ndipo ndidzasangalala chifukwa cha anthu ake. Kumeneko sikudzamvekanso kulira kapena kudandaula. Ana sadzafanso ali akhanda, ndipo nkhalamba zonse zidzakwaniritsa zaka zawo zonse. Amene adzafe ali azaka 100 zokha adzaoneka ngati anyamata. Kufa zisanakwane zaka 100 kudzasonyeza kutembereredwa. Anthu adzamanga nyumba ndi kukhalamo, adzadzala mipesa, ndipo adzadyerera zipatso zake. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Akhalenso ndi mzimu wanu. Mthenga woyera monga adalembera Yohane. Ulemu kwa inu Ambuye. Atapita masiku awiriwo,
Yesu adachoka napita ku Galileya. Mwini wakeyo anali atanena kuti mneneri anthu akwawo samuchitira ulemu. Komabe pamene adafika ku Galileya, Agalileya adamulandira popeza kuti ena akewo nawonso adapita ku Yerusalemu ku chikondwerero cha Pasaka, ndipo adaona zonse zimene Yesu adachita pa chikondwereropo. Yesu adapitanso ku mudzi wa Kana ku Galileya, kumene iye adasandutsa madzi vinyo kuja. Panali nduna ina ya mfumu imene mwana wake ankadwala ku Kapenawo. Pamene adamva kuti Yesu wafika ku Galileya kuchokera ku Yudeya, adadza kwa iye nampempha kuti apite naye ku Kapenawo kuti akachiritse mwana wake amene anali pafupi kufa. Yesu adamuwuza kuti, mukapanda kuona zizindikiro ndi zozizwitsa simukhulupirira ayi. Ndunayo idati, ndapota nanu Ambuye, tiyeni mwana wanga asanafe. Yesu adamuwuza kuti, pitani, mwana wanu wachira. Munthuyo adakhulupiriradi mawu a Yesuwo ndipo adapita kwawo. Panjira adakumana ndi antchito ake, ndipo iwo adamuwuza kuti, mwana wanu wachira. Adawafunsa za nthawi imene adachira mwanayo. Iwo ankanena kuti malungo ake adamuleka dzulo nthawi ya 1 o'clock masana. Bamboyo adazindikira kuti inali nthawi yomwe Yesu adamuwuza kuti mwana wanu wachira. Tsono iye adakhulupirira pamodzi ndi onse m'banja mwake. Ichi chinali chizindikiro chachiwiri chimene Yesu adaonetsa adafika ku Galileya kuchokera ku Yudeya. Mthenga wa Ambuye. Ulemu kwa inu Ambuye Yesu Kristo. Lero lolemba pa 31 March 2025, sabata yachinayi mu nyengo ya Lent. Mulungu akupitiriza kutionesa mbali yake ina yomwe amaonesa chifundo anthu ake. Mbali yake ina imene amakomera mtima anthu ake. Mu nyengo ino ya Lent timalandira zaulere zosiyanasiyana. Zina mwa izo nzokuti pamene tikukwaniritsa kupemphera kawirikawiri, kupunguza komanso kusala zinthu zosiyanasiyana zimene Mulungu sizimamusangalatsa, komanso kuchita ntchito zachifundo, Mulungu amapereka madalitso ake komanso zaulere zake kwa ife tonse ana ake. Tikumbukira bwino lomwe kuti mu nyengo ino ya Lent tikamakumbutsidwa zinthu zitatu zangati zimenezi: kupemphera kawirikawiri, intensive prayer, fasting and also abstinence, kupunguza ndi kusala zinthu zosiyanasiyana zosamusangalatsa Mulungu, komanso kugwira ntchito zachifundo. Mulungu amazatithandizira kuti tipeze mphamvu komanso zaulere zogonjesera mayesero a Satana amene amatha kubwera kwa ife Akhristu ana ake a Mulungu mu njira zosiyanasiyana. Choncho tsiku la lero Mulungu atipasa mawu ake kuti atithandizire tizame mu mzimu, komanso tikhale anthu okonda kupemphera kawirikawiri ndi kuzindikira chisisi komanso mphamvu yayikulu yodalira mphamvu ya Mulungu zimene Mulungu amatichitira pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kuchokera mmawu wathu oyamba, Mulungu akutidziwitsa kunena kuti zimene takhala tikudandaula zidzakhala mbiri yakale, chifukwa Mulungu ali nafe, Mulungu ali pambali yathu. Pa nthawi imeneyoyo, popeza tawerenga kuchokera buku la mneneri Yesaya kuyambira mutu 65, Aisraeli anali akuvutika, anali ali ku ukapolo, ndipo ambiri mwa iwo anataya mtima ndipo analibe chikhulupiriro choona kuti zinthu zayenderanso. Koma Mulungu akubweretsa mawu achiyembekezo, mawu achilimbikitso kuti iwowa asataye mtima. Mavuto onse, kulira kwawo konse kumene kunalipo kuzatha, ndipo Mulungu azabweretsa zinthu zatsopano, azabweretsa chimwemwe pakati pawo. Izizi ndi zimene mneneri Yesaya anawuzidwa ndi Ambuye Mulungu kuti awawuze anthu amene anataya chikhulupiriro. Ifeyonso pakali panopa tikukumana ndi zokhoma zosiyanasiyana ngati ana a Mulungu, ngati anthu amene tikukhala m'dziko mwathu muno, ngati anthu amene timakhala m'madera osiyanasiyana, timakumana ndi zokhoma zosiyanasiyana. Mavuto pakati pathu ngosaneneka. Komano popeza tili mchaka cha chiyembekezo, ngati anthu amene ali pa ulendo wa chiyembekezo, Mulungu angotikumbutsa udindo wathu, wonena kuti tili ndi udindo, tili ndi ntchito yopereka chiyembekezo komanso chilimbikitso kwa onse amene akusowa mtendere wa mumtima, kwa onse amene akuvutika mu njira zosiyanasiyana, kwa onse amene nyengo zawo sizili bwino. Inuyo ndi ine ngakhale tikukumana ndi mavuto osiyanasiyana,
tikuyenera kukhala pakati pawo ndikuwalimbikitsa anthu angati amenaja kunena kuti asataye mtima mwa Mulungu. Zovuta zokhoma tili nazo pakati pathu, masautso tili nawo pakati pathu, kwa Mulungu sataya ana ake. Mulungu amakhala ndi ana ake nthawi ina iliyonse. Chifukwa cha ichi ifeyo tikuyenera kukhazikika mwa Ambuye Mulungu. Ndi chifukwa chake tikuyenera pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku kudalira Mulungu, kukhulupirira Mulungu, komanso kuchita zimene Mulungu amachita. Ndipo pa mavuto ena aliwonse amene tikukumana nawo, ifeyo tisamutaye Mulungu. Mulungu sazatisiya tokha, Mulungu sazatitaya, Mulungu azakhala nafe nthawi ina iliyonse. Chifukwa chake mu Uthenga Wabwino tikuona munthu amene anali wochita bwino kwambiri pakati pa Israeli. Anali munthu wa kubanja lachifumu, mwana wake anadwala, koma iyeyo anayenda mtunda wautali kukafika kumene kunali Ambuye Yesu, kuchoka ku Kapenao kupita ku Yerusalemu kuti akapeze Ambuye Yesu ndi kukapempha kuna kuti tatiyeni mupite ku nyumbaku mukandichiritsire mwana wanga amene akudwala. Munthu uyuyu was a person of high status, a person who was working in the office of the president. Sanali munthu wamba, koma anali munthu ona kuti wa udindo wake wakukulu. Koma anasiya udindo wake pambali. Ndiona kuti ineyo zandivuta mwana wanga akudwala asanamwalire, amene angati kundithandiza ndi Yesu Khristu, amene wapita ku Galileya, koma wachokanso Galileya kuwapita kukana. Ndiyo kuti anamva zakukana kuti kukana Ambuye Yesu apanga zodabwitsa zosiyanasiyana, iye anali ndi chikhulupiriro mwa Ambuye Yesu, ndi kunyamuka ndi kukapeza Ambuye Yesu. Ndipo atapeza Ambuye Yesu akunena kuti ndikudziwa kuti simukhulupirira ngati simuona zodabwitsa zosiyanasiyana. Chifukwa Ambuye Yesu akudziwa kuti anthu ambiri amba kuwakhulupirira chifukwa cha zodabwitsa zimene anazipanga kukana. Ndipo munthu uyu ananena kuti chonde Ambuye, ineyo ndikukhulupirirabe, mundithandize kuti mwana wake asadwale, tiye tipitebe ku nyumbako. Ndipo nthawi yomweyo Ambuye Yesu ananena kuti mwana wako wachira. Mmene ananena zangati zimenezo, kumene kunali mwanayo Kapenao, mwanayo anachiriratu. Ndipo iye akubwerera kunjira, popeza anakhulupirira, akubwerera kunjira kuti azipitanso ku nyumba kwawo. Ndipo amene anakumana ndi anthu ena anyamata ku nyumba kwawo kuwauza kuti mwana uja wachira, musavutisenso aphunzitsi. Ndikuwafunsa kuti nthawi yake inali yanji, nthawi yake nkwazo kuti inali 1 o'clock. Nthawi yomwe ija imene Ambuye Yesu ananena kuti mwanayo wachira. Ndipo iyeyo anakhala ndi chikhulupiriro mwa Yesu Khristu pa moyo wake wonse chifukwa chozodabwitsa zimene Ambuye Yesu anamuchitira. Ifeyonso mavuto amene tili nawo tiyasiye pambali. Zosautsa zimene tikukumana nazo tizisiye pambali. Tikumbukire kuti tili ndi Ambuye Yesu. Tikumbukire kuti tili ndi Mulungu. Tikumbukire kuti amayi Maria alipo amatipempherera nthawi ina iliyonse. Pamene tazamisa chikhulupiriro chathu, pamene tazamisa moyo wathu mwa Ambuye Mulungu, chosowa chovuta chokhumba chathu chosiyanasiyana tikuyenera kuchitengera kwa Ambuye Yesu. Ambuye Yesu ndiye mpulumutsi wathu, Ambuye Yesu ndiye mthandizi wathu, Ambuye Yesu ndiye amene amatithandiza pa zovuta zosiyanasiyana zimene ife timakumana nazo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Kandi moyo wathu wa mbanja, kandi moyo wathu wa kuntchito, kandi kuma business, kandi kuonyeza wathu, kandi kwina kulikonse kumene ife timakhala. Mavuto tikakumana nawo tikumbukire Ambuye Yesu. Mu Uthenga wa Yohane muli zodabwitsa 7 signs zimene Ambuye Yesu anazichita. Kupatula chakukana chimene Ambuye Yesu anachita chosandutsa madzi kukhala vinyo okoma kwambiri. Chodabwitsa chachiwiri ndi ichi chimene takuwerenga tsiku la lero. The second sign which is present in the Gospel of John is this one, the healing of the son wa munthu amene anali wamkulu ku nyumba ya chifumu. Ichi ndicho chodabwitsa chachiwiri. Koma zodabwitsa zonse zimene Ambuye Yesu anazichita zilipo 7. Ndipo ichi chikutiphunzitsa kuna kuti Mulungu safuna kuti anthu amene amakhulupirira iye azitaya mtima, azisowa chiyembekezo. Ayi, Mulungu amakhala nafe nthawi zonse, ndipo amafuna kuti iwo amene amakhulupirira iwo azipeza chilimbikitso mu njira zosiyanasiyana kuti nawonso athe kulimbikitsa anthu ena amene akhala ndi mavuto osiyanasiyana pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Tiyeni tsiku la lero lolemba pa 31 March 2025 tikumbukire kuti Mulungu amakhala nafe nthawi zonse, sakondwera ndi kulira kwathu, sakondwera ndi mavuto athu, sakondwera ndi zokhoma zimene tikumana nazo pa moyo wathu wa tsiku ndi tsiku. Ife monga uyu amene amagwira ntchito ku nyumba yachifumu tikhale okhulupirira Mulungu. Tisiye maudindo wathu, tisiye ulemerero wathu, ndikupita kwa Ambuye Yesu, kugwada kwa Ambuye Yesu ndikupempha kuti atithandize. Monga momwe anamuthandizira mwana uja, ifenso azatithandiza chimodzimodzi.
Ambuye Yesu sasula kuti akhale pomwepo kuti atithandize. Amangonena mawu okha ndipo zinthuzo zimatheka. Ndipo akasiku oyamba mukamawerenga Luka mutu 7 ndime yoyamba mpaka na 10 muzamva kunena kuti Ambuye Yesu anamuwuza centurion kunena kuti mwana wako kapena wantchito wako wachira, ndipo nthawi yomweyo anachira. Mukamawerenganso Marko 7:24 mpaka na 34 muzamva kunena kuti Ambuye Yesu anachiza mwana wa mzimayi wa ku Sairofinisia amene anabwera kuzadandaula za mwana wake amene ankadwala kwambiri, ndipo Ambuye Yesu anamuchiza munthuyo. Choncho Ambuye Yesu amatha kuchiza kuchokera kutali kuti zinthu zina zake zayendere bwinobwino anthu osiyanasiyana. Ifeyonso tingathe kuwapeza Ambuye Yesu ndi kupempherera anthu ena amene akuvutika kutali kosiyanasiyana zidzatheka. Tingathe kuwapeza Ambuye Yesu kupereka madandaulo athu, nkhawa zathu kwa Ambuye Yesu kwa anthu osiyana kama zinthu zosiyanasiyana zimene zisali pafupi zimenenso zatheka. Tingathenso kuwapeza Ambuye Yesu kuwapempha kunena kuti atichize ifeyo, atithandize ifeyo, zimenenso zatheka. Chifukwa ngakhale zimene zinso Ambuye Yesu amazichita pompopompo. Tipemphere. Mulungu wamphamvu zonse ndi wamuyaya, mchaka ichi cha chiyembekezo pamene ifeyo tili apa ulendo apa chiyembekezo, mutithandize kubweretsa chiyembekezo komanso chilimbikitso kwa onse amene akumana ndi mavuto zokhoma pa moyo wawo wa tsiku ndi tsiku. Mutithandize kuzindikira kuti inu Mulungu mumakhala nafe nthawi zonse pa mavuto komanso pa mtendere. Ndipo pamene takumana ndi mavuto ngati anthu okhulupirira inu, tizibwera kwa inu monga momwe uyu amene amagwira ntchito ku nyumba yachifumu anachitira pamene mwana wake ankadwala, anakhulupirira Yesu Khristu ndipo Yesu Khristu anamuthandiza. Mukhale nafe zochitika za tsiku la lero ndi kutiteteza ku zonse mwa Yesu Khristu Ambuye athu. Amen. M'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Amen.